Tosa. Nangli ahin pen APHLC candidate hoi pen nangli rat aphan ethe theni than pachiniji. To kardom aphrangsi nanglitum media person aphan lapen nelitum APHLC klembang atum aphan an setame neli kardom pilo, kardom. Lasi neli ahin pen pachini lalo. Dak Duarbagori kolam che kalilo. All Karbi Anglong masi pini arni ahokpet a-leader mate ahokpet Karbi asongja ba Karbi akhei aphan kachinghon a-leader avela. Sitame non nelitum APHLC pen la nelitum asar J I Kathar abangke Sixth Schedule pen danglo lapen Karbi atum mate tribal atum an isivet la longri longpar la tribal area an, Sixth Schedule area an kachiraikom nangji aphan ke alang nelitum asar nangjaponlo. Laso ateng pen nelitum APHLC ateng, APHLC an keklem ponbomlo. Pini keche kebi aso atum aphan sitame voter list ingthan nangji pu ta High Court pen ta order nangpass-etlo sitame Council asor laso akam sitame klemkledetlo, pini arni ta pending. Lapen ke trading license ta ingthanthedetlo. Lapen ke ladak election sitame nang contest dun longbomlo. Aphrang abangke thom ahut sitame to APHLC atum pen sitame nelitum laso election nangthurdun longle puke. Nelitum aphong aphong sitame nelitum PIL pibomlo, ba pibomji le. Sitame Council asor klemkle lahai. Lasi nelitum APHLC ahin pen ke lalo. Jongsi nelitum Karbi Anglong arat adang thebi, jongsi khei chinghon, longri longpat chinghon, lapen methang Karbi atum kejok vandun nangji pute, nelitum APHLC aphan vote nangjokdun pen nangpahaipo pusi nelitum ning theda. Kopi pon monlo ma pute nelitum along ke-ongdung arat atum non kechini dotanglo. Je khei chinghon nangji, longri longpat chinghon nangji, lapen ke ilitum kechelong nangji an, ilitum Karbi mate tribal don si chelong lap nangji pu laso abangke isi a-message abangke Karbi Anglong adang thebi sitame rat atum chinilaplo pusi neli chinidam. Tangte sir, nangli political sunse aphrang kopi akam si klem ma, lapen nangli akahini sapa kethan chom ikin. Neli kahini ke lalo, neli ke aphrang pen ta political along ke involve dun, Congress along ta klemdunlo, BJP along ta klemdunlo. Sitame neli ladak isinat ta important view theklongle. Akimi akam pu keklem thekdam longle. Karbi akhei aphan ke mission pu keklem dam theklongle. Pi apotlo ma pute neli jongdam ingtung, Congress ahut sitame Karbi customary law ke pavirdet. Laso pavirdet ajoine si pini Kangkilangso along alam si sitame pini arni hala abang Dikera Branerkep atum pini arni ta bail chen longle. Lapen ke hala non ke jail kejang chok atum aphan sitame ahokpet abang lote ilitum ke Sixth Schedule area. Laso case ke Nagaon transfer pidun nangji. Karbi Anglong along Diphu along si laso abisar kindar ke dovek nangji pulo. Sitame halaso Congress atum abang laso Karbi customary law pavirdet ajoine si pini ilitum ladak Diphu along bisar kindar un-edetlo. Pen a-case Diphu transfer detlo. Tebon sitame Surmila Ronghangpi a-case abang ke ha Nagaon along masi padothot a-case nang transfer pe. Pen halatum puso so ke Surmila aphan pathivek atum, Prakash Borthakur atum aphan sitame kokthat pinai puso so dan tu hangjo hanghailo Karbi Anglong protest piklo. Sitame halatum abang ke non kokthat alam manilo, halatum ke bang bail pen en-etlo, nangjok-etlo, bang ahem rengdok rengni pensi dolonglo. A-case nang transfer longle, kodak Nagaon si dokok, sitame Karbi Anglong la Kangkilangso alam ke kephodun amonit atum abang ke Nagaon jail along si phuta phutu pini arni asomar atum ta monit man melaplo, kecharliji atum ta charli thekthedetlo. Choklem chodam anta tikuk temang lap. Lasi halatum Congress atum ta ahut si keklem kechokche Karbi customary law ke. Pen ASDC ahut pusitame alanglitum te majority lo. Sitame laso non ke nelitum keklem bom Sixth Schedule abang ke alangtum chojeng bat jail ta klem thekthedet. Lasi non nelitum abang ke ako BJP atum sitame sona thaklo. BJP atum sitame keklem kedam abang ke alangtum kecheng pen poriborton. Lasi poriborton abang ke jumesen, sitame akam abang ke junu, akam abang ke chino dak lo. Lapen alangtum kechechak ke ko arlo osomar atum aphan raikom nangji. Lapen ke pacharli nangji. Sitame non abang ke arlosomar atum aphan ke la BJP government ahut henlo, arlosomar atum aphan ke chinek ke-ong ne, keholo ke-ong ne, lasi ladak pen ilitum si jinso dam meme. Non hejong sitame ilitum Karbi Anglong along sitame, hala Satmai along sitame, school oso, bihek oso aphan sitame, Miya si dak nangcholangre, Muslim akhei si. Lasi la BJP atum aphan jongsi pahai bomlang le pote, Karbi akhei kevir chot kali, Karbi Anglong a-district amatsi ingbodet po. Tangte sir, nangli political keklemdun cheng pen ta lapuson nangli ning do ma? Neli ta arnisi ke vote thurdunvekji pu lapuson nangli ning kematha do ma tangte? Lake neli abang ke kematha ave, sitame neli non kopi pusi political along involved ma abang ke lake chethan dam lote lake isi history. Isi history pute kopi pulo ma neli kethek damlo. Political asong ya to. Election ahut si la rong rup along sitame dam thekchot. Election alangtum haidetlo pote kedam lahai rong rup la alangtum kedam adim amonit aphan ta arje amumang alangtum munthi thekthe, chechini thekthe. Lasi neli non an sitame lang non bomlo, BJP a-government atum keklem sitame ko-an lone dak Karbi arat atum alangtum arleng ethe kevang pupo, alangtum chitu arni arve sita chingtudunpo, chepadukdunpo, kam keklem sitame hala alangtum aphan pahaivek, arleng kethe pamanvek atum aphan alanglitum la songja atum abang langledetpo. Neli methang sitame kelangdun, chinsodun do jo apotsi neli candidate chepaman ingtungte sitame neli abang ke, non abang ke candidate chepaman nangkok. Athema neli arnisi, neli jongsi arnam nangkanghon lapen monit atum neliphan kanghon kajinso atum pen gun nangjok pen nangpahai pote neli lahai a-Karbi arat atum aphan arnisi dak ison bak kerapji atovar longji meme pu aphansi neli pini arni candidate chepamanlo. Kalang di tangte sir, nangli APHLC asong along chepa-okdun pen ako non ke 26 nong Duarbagori along ke nangli masi nangli methang masi candidate lo. Lasi nangli ladak chepa-okdun pen mane thur pen ticket chepalong pen non klembom kedam ke nangli camping arong arong damlo. Lapen nangli kosonlo ante ka a-picture mate achehra ketheklong ke nangli pining ke haidetji pusi chematha ma? Nangli 100% pusi ta chepudamdet sitame hingnone, kachepindak pu alam kali, kacheparoka pu alam kali. Athema non ke social media, non lo madina kai ke anuttin ta thekrep rereplo. Mobile, dami dami mobile doreplo. Ahem along tolum sitame pirthe adak chichardun laplo, thekdun long laplo. Laso apotsi non ke rong rup atum sitame tangka maha hor ok pen tangho lahai kebei dam pen ke non ke rong rup atum ke lahai atum abang ke atangka nondet tahai, ahor nondet tahai, a-ok si dundet tahai, sitame a-vote abang jokje. Lake political atum aphan neli pachinilo, nang Congress punoi, nang BJP atum punoi sitame tangka panahok he pen la alangtum ahatot chibi tukok abang si keme. Lasi ako neli abang ke nelitum tangka maha ave APHLC pen ke. Sitame abang nelitum keklem kedam along anang kethekdun long aning kangsam pensi nelitum ke ongdung a-vote pen APHLC pen ke chepahai long. Athe pi pulo pute nelitum pini arni ta Karbi akhei aphan lapen longri longphat aphan nelitum APHLC pen ke arjap thip si klembomlang. Pini kedamtang ta klembomlang, non ta klembomlang, ako kevangjilang an ta nelitum klembomlang. Karbi akhei aphan kepachingthurji aphan ke, pen Karbi akhei aphan nelitum un-an ke aketheng atovar along, ate aketheng adim along kevanji aphan nelitum bor-i puji. Lasi rat atum ta ning ingsam, nelitum tangka maha pidam ave. Sitame nelitum non nemethang, neli methang homosti pen mati chinidetlo. Nelitum ke meeting dam longle adim sitame non abang ke rong aso atum abang ke nangkepha. Nelitum aphan meeting nangdovek tha pu. Nelitum thangpon ave sitame alanglitum apocket pensi abang mapla ta chinam, alangtum tin nangkarcho thu, nelitum aphan welcome nangkekuri, welcome nangkepithu. Lasi nelitum ning ingsampik, non abang ke Karbi Anglong arat atum ta kematha ajakong dolo. Khei chinghon nangpo, longri longphat cheraikom nangpo pu abang ke Karbi akhei kematha ajakong dolo pusi neli chinidam. Tangte sir, nangli pen pulo hai ta haiji Duarbagori a-constituency ke. Masi nanglitum party pen haidet. Nangli tame a-power longdundet le punte te Duarbagori arat aphan development ahormu keklem pi kecheng-i kopi akam si keklem pipo sir tangte? Neli Duarbagori arat aphan ke aphrangsi neli boundary alam nang neli klem pipo nang. Kopi pulo pute non Lokho Athoi asonson lapen Bagori asonson hadak Karbi arat atum chiru nangse. Bo kala political leader atum aphan vote chejokdunvek ta. Kopi pulo ma pute non hen election aphrang aphrang Bagori along sitame arloso atum aso chibu prap atum sitame kechiru nang. Kopi pulo pute ladak ahem ari kipri. Ya aphansi dak eviction order si kipi. Laso eviction order kipi ta komatlo pute council CEM si hadak revenue zone secretary aphan order kipi. Lapen ke Lokho asonson sitame pini arni ta ilitum local MAC pen danglo. Tuliram Ronghang ta chechaklo, local MAC ta aphong aphong chechak damlo. Laso boundary aphuthak ke, ahoi adu alam aphuthak ke, ingsangjin pen dolongpo, thang alam sitame monit sitame charvo avelo pupo, sitame alam abang nangklangpo. Lasi neli hala boundary abang si neli first otpo, lapen patta ron alam. Patta anuttin aphan medi patta kuri pilapji, lapen neli ahoi adui abang neli ke zone survey bi pipo. Lasi neli first keklemji step ke lalo. Ate sir tang, ante kehai J I Kathar ke kaike sitame mei meeting along punon, ma lapuson talk show along punon, kaike sitame alam aphrang nelitum jongsi haidet le pute keche aso atum aphan ke total masi ingthan lapji, lapen vote sitame nangpathurdun longle pu alam do, labangso alam aphuthak ko-an ba ahok lo tangte? Lake ahok lo, nelitum jongsi haidet pute lake voter list ingthanvekpo, lapen ke ladak trading license ta ingthanpo. Lasi ahok ahok he abang ke nanglitum theklonglo, High Court pen ke electoral roll ingthan nangji pu ke order nangpapass lo. Lake neli si kipu chotpo alam, Karbi Anglong arat masi ke lake thekdaklo. Sitame klemponpedet ke komat atumlo pute non kedobom asorkar atum si klemponpedetlo. Lasi nelitum a-government jongsi kevang pute lake nelitum arideng si dokokpo, nelitum lake joike pen klemlongpo. Lasi ahokpetlo lake klemponvekpo. Athema pi pulo pute ladak ke Sixth Schedule area, tribal area, lasi Karbi atum an van kechelongnei, Karbi atum kopima keklem kedam dak kesiksak avedet nangji. Lasi non ateng le pute bang keche ke BSO si bang aphai ta nangbatbo, Karbi atum ke aphai jumbo, kopi pulo pute ladak langdam-et lote bang aso atum dak influx po pusi men bang adet pen kevang atum patta avedun ta hem nangchekimrelo, nangdorelo, sakori ta nangklemrelo, sitame ili Karbi Anglong emethang ahem thikku bang ke sakori kipi ta thekdun longle, bang longle bang cherai pidun ta sitame thekdun longle kon mane. Kopi pulo pute power bang ke non kedo council aso government atum bang ke kopima Himanta kopi ingkhat si klemre ke. Laso pute Himanta ke Karbi akhei aphan chitya ta pajengthu nangpo kam klemkle. Karbi akhei aphan pavir lok kam si nangkle. Non het ta Bokajan kevang lo ta ningje kanglo ke hote. Je number district ke dak pen implement po. Patta pipo pu ke. Neli le than lam neli ke. News lo masi thekdaklo. Ante Karbi akhei atum lahai ta alangtum cheroktok pen langdun nangji, cheroktok pen munphidun nangji. Lasi laso ateng pute mo ilitum ke methang district ta avedetpo, virdetpo. Lasi neli jasemet kachiningri ke lalo, Karbi akhei aphan anke non adu election abang ke arvi nangnelo, air nangnelo, ajat ta mane nanglitum matha thepin pen APHLC aphan kepahaiji aphansi anuttin a-Karbi arat aphan, anuttin a-tribal area aphan ta nelitum APHLC ahin pen kachiningrilo, nangpahai non. Nelitum aphan klem ma, klemkle ma, ahok ma, ahok he ma ke ladak si nangtheklongpo. Athema ahokpet a-leader ke kelong sungkrung. Sitame kehingno dak a-leader ke kelong joike. Ining arlo pen matha-et, ining aklong pen kematha choklim amonit atum aphan ke non adin akai ke kelong sungpik. Nelitum APHLC atum, nelitum amonit atum keter ke-er tahai. Nelitum lata charjulo. APHLC atum ke prunjin prunjan po. Nelitum prunjin prunjan tahai, sitame nelitum thekser reser, nelitum aron ateng chini, lapen nelitum aning along ke ingthir-et. Je Karbi arat aphan ahokpet pen raikom nangji pu lake. Sitame BJP punoi Congress pu atum ke halatum standard pepe. ST doi laplap tahai, kengjirjar tahai. Sitame aning arlo abang ke tera beka, halatum abang ke Karbi akhei aphan kematha. Je pachingthum nangji pu abang ke. Chudeng bajir ta matha. Lasi halahai atum aphan abang ke kekia setame, mo non phit setame, kevang keleng setame, alanglitum aphan leader pu kehokji ke ot avelo, non council kechari bom songja atum aphan abang ke. Hala MP punon, MLA punon, pini Horen Sing Bey ason son ta aphrang dak Duarbagori along ta vanglo, peace and development pu alam ta me nangthanlo. Halaso ta peace and development alam ke thang kangke pinsi un ting nelitum Ajai Kathar aphan sorsar kanglo, sorsar kang pen ha Diphu chedamjuilo. Alangli ladak le lam kaningje nangji kali ke. Pirthe alam alangli kaningjedun nangji ke ha parliament along. Dak council session along le alang ningjedun nangji kali. Pen alang jongsi dak Duarbagori arat aphan an kanghon pute, alang PWD EM khibo, alangli Richard Tokbi aphan chipidetlo, kopi apot pipedet. Laso kepipe ajoine si pini Duarbagori along abang ke PWD EM alang methang nangchelangdunde, pen alang methang setame ako Duarbagori MAC aphan ta laso PWD EM chipidetde ajoine si pini Duarbagori along nahok le dam ta inghan angselo, langbung langpet angselo, gari kechingthang, auto kechingthang, ba ikeng pen kedam setame, ke ma ikeng checham nangji. Lahelo, ke develop pu konatlo theklong ladak. Pini Richard Tokbi konane chatai dolong dondam lokpo hadak si, batai kep photo tulipo, batai kep WhatsApp hadak post po, lapen hadak si monit atum Richard Tokbi keklem jo chingthurpiklo pu. Ante kechingthur asai mo ke, neli ta non candidate manthudet pen ke atok ono Duarbagori damlaplo. Ko-an si kechingthur ma ke neli theklonglo. Pini PMAY ke la central scheme. Lake ako tovar punon la SOPD la central scheme. Lapen ke job card ta central scheme. Ante baki la alangli keklem Duarbagori along kopisi kedo, neli thekdam longle. Lapen hala Longcham la setame thon thaklo, dolong tangte pini arni ta patang pidete. Jongsi ahokpet alangli klemji pute patangte. La Hanboka atovar setame theklonglo. Aphrang ke black topping asap sup kedo, alangli bonai pamepo pen JCB papen paphuklo, non abang ke bonai pithekthe, barikha lote non gari kechingthang. Pen Deihori arat aso setame neli pudamdeji, alanglitum ke Richard Tokbi aphan ropipe. Setame Deihori neli damlo. Tovar kehingno ke kam kethe. Motorcycle kevek dam ta chiturok hadak, puncture dena, pine along tok lona pu, phere duk hadak kevek cycle kevek dam ta. Ikeng pen kevek dam, ikeng pen dam ta, pine along sak phukna pu phere se, sender keng-op le avete. Ante konatlo development? Pini JJM scheme, ano don tin ta, Deihori asai Deithor na ta, adon tin along te, ahem tikup te lang flower lo pu. Setame neli, ko-an lo ne phuri alo setame, adon tin ke lang flower ave. Ini lapu advertise kepiji aphan, ilong bag lapu, paklo dam wor pen masi, rat atum ro re ne pu lapu kali. Neli puji abang ke lalo, thekthe pute rai ham nangne, Richard Tokbi setame, alangli ar. Non adhu, talong ta alangli MDC nangthurdunji aphan ta ot ta avelo. Duarbagori aphan alangli kechelangle ateng pute. Alangli ticket ta hangdunde si dodunjoi nangji pulo. La-ansi neli pachinilo, Karbi Anglong arat aphan, mate ako dak Duarbagori arat aphan ta choningri ri tholo. Lason son a-leader aphan ke nanglitum bhulote setame vote kejokji abang ke nanglitum ning ta mathari pusi neli Duarbagori arat aphan matha. Tangte sir, Duarbagori constituency dam along tame kaprek kaprek hamphang dopik. Neli lakha le un-e, kaprek kaprek hamphang asong dopik la, so asong atum, komanet asong atum abangpi atum nanglitum APHLC along nangchepa-okdunpo, nangrapdunpo pu lapuson nanglilong nangkachiki nangkachethan do ma tangte sir? Lason ke dolo, neli clear puri, neli kephere raji abang tali, neli ahok si puji. Hun phangcho setame nangchechaklo. Setame alangli Richard Tokbi aphan paremvek nangji, paremvek nangji pute arni ong-ong aphrang puji ningje. Alang jongsi ticket longledet pu neli along nangcherapdunji pute alangli neliphan nangchechak. Tebon setame alangli ticket longledet setame neli ahem damsi humri damle. Neli chingki chethan damle. Tebon setame alangli nelitum along nangchechak pen alangli lam chak ke chepavedet. Lason dak si KSA atum setame pini baki KSA aphan neli jonong de. Duarbagori KSA atum ason son abang ke tangka aphan chot neli puji abang ke. Kopi aphan lo te nelitum aphan nangchechak pame, kopi pusi non nangcherapdunde. Nelitum helo ahokpet khei aphan kechesong ke. Alangtum nangpulo, nelitum abang ke badu aphan ta langlelo. Ladak nang komat ma hun phangcho ma, nangli ingki tangho ma. Ticket kechevan lote, nelitum ke laso along te arjapdun thipji pute alangtum elam chak nangchipilo. Lason thakthak te Karbi Rong Asar Amei, neli badu kadokave rong asar aphan neli pupe. Setame inut banghini rong asar atum abang ke neli alanglitum aphan kejong dam kangtung ke lalo. Dak Deithor along meeting abang ke kimchi chechak ke lasonlo. Je komat ma la Karbi Rong Asar Amei kemang along kengkam nangchi-ordun, ba nangcherap chitodun aphan ke nelitum ke thengtun noi, thenglong noi sitame nelitum ke vote jokpo pahai po pulo. Pen alanglitum pu National Party ke kita ta laso Servan kep ke nangpachun pipelo, TVDC ke pu alanglitum ningjelo. Laso alam si nelitum ingthumdunsi alanglitum ahem ta neli humri damlo. Nelitum humri damlo. Lasi nelitum dolir pen sitame chitok nang pu ta nelitum pulo je nelitum APHLC ahin pen ke nanglitum Karbi Rong Asar Amei kemang along nangklem pidunpo pu dolir ta chitok nang pu ta nelitum pudamlo. Sitame alanglitum nangthaklo, tarik 28 chingvaipo, halaso si nelitum press media chipipo, WhatsApp chipipo, sitame nanglitum ning biri noi, birta keme le chonghong po. Sitame aphi abang ke alanglitum abang ke kopi pulo, Congress aphan si non abang ke vote jok pen nangji pusi Karbi Rong Asar Amei pen ta ke chiparai. Lasi lason son arong asar amei abang ke neli jasemet pudunji ke, la hala kekroi atum kekroidunlo, sitame kekroikre arong asar atum an abang ke nanglitum isivet dora APHLC along vote nangkejokdun petji aphansi neli choningri. Pen laso committee abang ke non nanglitum la Congress aphan vote joknoi pu nangpingkhat atum aphan an abang ke nanglitum rong asar aphan ta neli nangchoningri lalo, nanglitum belek committee chi-form de si keme, non ateng pute. Athema la kemang chundamde, non ateng pute. Aim and objection pu bostu ke la ahokpet le keklemdam kali. Neli rong asar amei atum aphan pudam ta. Ba adok ave rong asar aphan pudamde. Sitame komat ma Congress aphan vote jok nangpo. Asar atum aphan ke neli ke mo mo sitame chidondun thekthe. Athema lake khei kepave. Congress atum theklongle lang ma. Pi tumi tumi dik si Congress party kedo chon ma. Komantu pen content nangchari alo. Sitame Congress atum kopisi keklem. Mo pen neli thanlo Karbi customary palo, Karbi customary law ta pavirde pulo. Lasi lahai ke Congress atum ta keklem kedam chokche. Pen Congress pen BJP ke chiprek pilo. Eri arvi ar-e pon velo. Non neli ri ke pu ar-e lo pu arvi lo. Pu BJP lo pu Congress lo. Sitame laso ari komat ari neli ri. Ante inutvet amonit lo. Lasi Congress pen BJP ke inutvet lo. Jong hele che rat atum aphan chethan chimum nang sitame lapen laso 244A aputhak ke vote chehang iver nangnelo. Pen Duar Bagori MAC atum tame la CPDMDK atovar ke amen pen ke vote chehang iver nangnelo. Lasi neli hala All Karbi Anglong a leader atum aphan ta asongja atum choningrilo, la 244 amen pen ke nanglitum vote chehang ri non, athema non la seat kep sitame nanglitum si la song throk atum aphan sitame kechi along lo kechi tolong si nanglitum ta le chue. La BJP asongja atum ta le chue. Alanglitum kopi pusi non alangtum aphan seat throk chehangdun, seat throk pen seat thom, seat thom pen seat chehangdun ta kopi pu alanglitum council anghoi kedit along pipon pekthede. Alangtum pivek nangji. Tebon sitame ha keche ke BSO atum aphan ha Bengali atum aphan ke alangtum pipon the. Ante ladak ke song atum ta chechini nangpo, neli choningri abang ke, je nanglitum aphan nangpakan chok. Hala cheque nangpilo ningkan kethom aphi si laso poisa draw longji pulo. Ante nanglitum aphan Tuliram Ronghang nangkehang ke nangtum nongku longdang long dori noi, chitiming pha chipachek ri noi. Nanglitum jongsi hele kaman chi-o-e te Karbi Anglong chingthur un-elo, Karbi Anglong mo mo ta ilitum ke paphit ponpo. Nanglitum dolong kekim along ta poisa kehangdun, nane tovar kebonai along ta poisa kehangdun, nane ringvet ke along ta poisa kehangdun. Lapu te hala keklem kedam atum ta klem haihedetpo. Lasi chingthur un-edetpo Karbi Anglong kepo. Tuliram Ronghang te keningjelo. Ante alanglitum aphan hele kaman pachodai ro. Anke alangli kechaklo. Je nanglitum chitiming pha chipachek ri noi, nanglitum hem rit chevang ra, nangpiso nangso pen choklem chodam mesen adim dono, ne thango, nanglitum aphan isi mesen kereng varsai nangpipo pu nangli. Tuliram Ronghang chechak si alanglitum aphan hele kaman pachi-o toilo, lapen pachodai toilo, sitame alanglitum aphan pini arni anta, laso cheque poisa ta pachodong longle lang. Lapen ke hala seat throk along ta isi ta piponpe. Ladak henlo angthek lo, alanglitum ke arlo kedo asong pensi, la song throk amen pensi, hala seat kep abang ke keche ke BSO aphan kechojolo. Lake council asor lo. Neli pudamji abang ke. Lalo sir, tangte apor dolo, lasi kejutsi nangpai phi nangarju pen, ilitum labangso amei pajut kong nang. Tangte sir, Duar Bagori constituency along ke bangpho candidate do. Bangpho candidate do, bangpho party pho dolo. Party pho dolo, neli party amen ke pudam iklo, party pho angbong pen nanglitum competition matangte kachepateji aparty ke komat pen abangphu mate asong si kachepate ko sir? Ahokpet abang ke, ladak abang ke neli thanji. Kar dak Dolamara, dak Duarbagori arat jongsi kematha thek ajakong do pute dak contest thai ta ave. Dak Duarbagori arat amatsi APHLC aphansi vote jokjapji. Na dak BJP ta nang contest dun thai ave, Congress ta nang ke contest dun thai ave. Ho, komane tangka maha kechendun pensi mane alanglitum aphan mane mel meeting along tangka pi pensi alangtum ke meeting along hangpon bor-ipo, netum monit la-an do pu chepaklangklang. Sitame netum tangka maha pimuve, mo pen neli chethanlo. Sitame netum along aning kangsam do, lasi alanglitum netum aphan vote nangjok labi. Pen hala BJP along kedo arat atum, lapen Congress along kedo atum arat atum sitame ahokpet khei chinghon pute, ladak ke netum e contest hai ave, netum aphansi vote nangjok lapo. Ante BJP aphan ta alangtum jokjelo, Congress aphan ta vote jokjelo, netum aphansi vote nangjok lapo. Lasi contest hai ave, alam ke lang, dak Duarbagori arat jongsi kematha thek ajakong do pute, hala Kumbor tangho, Musri tangho, Arunodoi tangho, Job Card tangho, PMAY tangho pu. Lahai pheredam rong pute, nangpipede na pule pheredam rong pute, labang ke BJP pensi contest po he. Sitame lahai jongsi rat atum matha damde, Job Card long longlele, PMAY hem longle longle, Kumbor longle det ta chok, Musri longle det ta chok pute lake netum ke contest hai ave. APHLC si lake uncontest pen damjuipo. Neli ahin pen nangthan abang ke. Sitame hala kematha damtap do pute labang ke chinine lo he. Mo pen neli nangthanlo. Konane bill joine pen komat chingthan unlo. Lason tu bill long longlele ta chok, khei si kethe, longri si kethe, Karbi Anglong chepajok nai pule anuttin matha re pute lake uncontest hisap si netum si chonplot. Chorolo sir nangli. Lapu-an nelitum along apon nangkipidun thek apot kurvangthu, kardom.